makosana nkhaneto yachisoni ndiyonena kuti msungwana uja amene anasowa pa 22 March 2026 and then thupi lake lapezeka dzulo pa 3 April 2026 pa Tchire ndekuti kufupi ndi Blue Gym ku area 47 mu mzinda wa Lilongwe. Akutitu msungwana ameneyi ndekuti anaphedwa ndi gadi zosayendatu zomvetsa chisoni kwambiri. Enatu kumazatibe tafotokozani nkhani bwinobwino kuti chinachitika ndi chani nanga msungwana wake ndiwuti ayi ndithu makosana nkhani ndiyokhuzanano ndi Lizzy Nyson amene zaka zake ndi 22 zakubadwa ndipo amaphunzira pa school ya ukachenjede ya Lake Malawi Anglican University kapena kunazana utula mawu. Iyeyitu ku university imene ndekuti amvanga maphunziro a public health and anali third year. Ndipo utengera ndi nkhani akunazana kuti iyeyu poyamba amakhala akudera limene limadziwika kuti Msiriza kufupi ndekuti ndi kuntandire kumeneko ndi ku Lilongwe. Nde zikuoneka kuti anapeza apartment ku area 47 ndekuti ku sector 1 ndekuti anasamuka kumene kwa Msiriza kupita ku area 47. Timaziwa amene amachitira ma student amatha kungopeza ma apartment kumachokera kumeneko kumapita ku school and zikuoneka kuti msungwana ameneyi Lizzy ndekuti kumeneko amakhala yekha. Zikuoneka kuti makolo ake yekha ndekuti achibale ndi ena otero amachokera chigawo chakumwera kucha ku Blantyre potengeranso ndi mauthenga amene akubwerera nawo posatira zimenezi panali pa 22 March 2026 lomweno linali la Mulungu and then iye anapezeka zoti wapita ku church cha Assemblies of God kumeneno iye amapemphera. Zikuoneka kuti cha ku 47 komweko kaya kuoneka kumaliza kumene anaoneka ku mtundu wa anthu ndekuti ndi tsiku limene la pa 22 March 2026 and then analumikizana ndi nzake kandi tunali madzulo amenewo pa foni yake ndekuti nzake amene zina lake ndi Fatima Stambuli. After kulumikizana ndekuti kuchoka pamenepo sanaonekenso kwesa foni yake simakwira zimeneno zinapereka mafunso ochuluka. Kusatira pamenepo ndekuti kunali chiflyer chimene chimayenda masamba mchezomuka ndekuti mamene media stream uthenga tumene ofotokozera kusowa kwa msungwana amene phatikiza pamenepo ndekuti ku sukulu kumene anali anafotokoza so uthenga umene bwinobwino uthengatu wakusowa kwake. Tithaso kuona chiflyer chimene chikuyenda pa skrini pathupo ndekuti chimenecho anapanga publish ndi aku sukulu kumene amaphunzira andinoti kapanga connect ma dots uthenga umene ukunena zona kuti uncle wake ndekuti amachoka ku Blantyre kubwera ku Lilongwe kuzathandizira kufufuza ndekuti Lizzy zimene zikutanthauza zonena kuti ku Lilongweko zikuoneka ngati kuti amakhalako yekha makamaka kumeneko ku area 47 sector 1 kaya ndekuti ngatanayi ndi achibale kwina kwake ndekuti amakhala chapatali ndi kumene amakhalako. Ndenotu after 2 weeks msungwana amene ndekuti chisowereni kunapezekano zonena kuti dzulo ndi pamene thupi lake limapezeka pa Tchire. Hata anaphedwa kuchokera kumeneko ntanaenda naye chonchi kudutsa naye mine ndikuda kwamutaka pa Tchire apo ero ndikafuna chipatala kaonekaye ndoda kulunga sivilo akayikidwa ati waiting ero ndekuti thupi limene lina litaonongekana kasinde kuti after 2 weeks patenga nthawi yayitali koma chomvetsa chisoni ndichonena kuti linapezeka ndekuti akuti lili muneti after pamenepo ndekuti anali ndi mabala mmutu. Tchire laketo limene anapezeka thupi lake akuti ndi pafupi ndi Blue Gym kumene koko ku area 47 ndipo posatira zimenezi ndi mmene state ya thupi lake linalili anangopezeka zona kuti apanga mwansangasanga mwambo chane ulendo kukayikidwa ku anda aku area 18 mu mzinda umene wa Lilongwe andi pamene tikuyankhula pano ndekuti thupi lake lalowa m'manda dzulo lomwero after kulipeza kumeneko. Ngakhalenso anthu amene anapita kukapanga tendi maliro amenewo ndekuti anali ochepa kwambiri. Ambiri mwa iwo ndekuti anali ma students ochokera ku university imene amaphunzira Lizzy zimene zikusonyeza kunena zona kuti anthu ambiri ndekuti mwina achibale ake ndamene amakhala kumene ku Blantyre ndipo tenga ndi situation imene nalili zinali zovuta kwambiri kuti mwina anakatha kusunga thupi lake kumapeto kwake ndi pamene attendance ya anthu amenewo inali yochepa kwambiri. Nawo posatira zimenezi ndekuti apolisi amene akugwira ntchito yawo anayambatu kuchita kafukufuku potengera ndi a Hastings Chigalo amene amayankhulira polisi kumene ku Lilongwe ndezi kuona kuti anafufuza bwinobwino madotsi kumapeto kwake ndi kumene apanga conclude kuti amene akumukayikira kuti anapha Lizzy ndekuti ndi
ndi mulonda wa kumene amakhala kumeneko ku area 47 ku sector 1 ande zina lake akuti ndi Shadrack Clever ande Shadrack Cleveryo ndekuti wathawa pamene tikuyankhula pano apolisi ndekuti akumufunafuna so pamene patitha kupanga male imene linapezekera thope la Malemu Lizzy kuti no anali ndi mabala moto and then anapezeka zona kuti analinso woti wakutiridwa mu neti mosquito net tumeneyo afusobe kumazakhalapo kuti kodi mpaka nano kumaphedwa anthu ena ake osaziwa zona kuti munthu akuchitidwa chipongwe kwina kwake. Anyways, komano potengera ndi ku area 47 ambiri mmene timakutsatira ku area 47 tikudziwa kale kuti kumene kuja ndikosiyana ndi mageto mmene mmakhalira ambiri amakhala m'mipanda ndikuti they don't mind kuti kwinako kuli zotani nthawi zambiri komanso akunena zona kuti incident imene inachitika usiku ndeka ngati amakhala ku quarters imwene kunali kutali ndi ku main house sitikudziwa kaya kuti malo ake anali otani kaya ndi kumpanda kunena zoti nyumbayo inali koyokha kunena kukhala quarters kokha zinali zokhala motani komano nkhani yake ndimeneyo ndebe kumazakhabe ndifunso kuti kodi motive ya mkulu ameneyi Shadrack Clever inali yotani zingoperekabe mafunso kuti kapena anayambana china chake komano nkhani yakuyambanayo ndiyeti ndikuyikisa kumbiri komano mwina amafuna kumpanga chipongwe pomugwiririra kachani kongoganizira chabe komano we are not so sure kuti anapanga zimenezi pa zifukwa zotani chifukwa nkutheka kuti kumupeza anakampangira chipongwe chimenecho ndikuti ali mnyumba mwake chifukwa ngati anapezeka zona kuti thope lake lapezeka lili ndi neti ndikuti mwina anampanga chipongwecho kandeti kuntema kumene amantema mmotomo kazinakhala bwanji ndikuti anachita zimenezo ali nyumba mwakemo ndikuti mwinaso atagona nkuthekaso kuti mwina anamugwiririra kumene zimenezo zonse tingathe kuzipanga luwadi koma yaya sizinaende pamene pa kunena zona umunthu ndikuti watisowa kwambiri pamenepa ndingati Malawi tinkazwika ndithu kuti anthu achikondi koma panopo achikondi chikuona kuti chinasowa kwambiri potengeraso ndi zimene zikumachitika ku Malawi padakali panopa ma issues ngati amene timamva ndikuti kuchioni ndi kumene kumachitika koma padakali panopa ndikuti ku Malawi anthu ngophana zifukwa zake zosaswika bwinobwino pano munthu akapeza kuti wasowa kumazapezeka zoti munthu ameneyo akumazapezeka zoti wapezeka atamwalira imfa zake ndikuti zimatha kumabwera moti munthu amene wachita kupangidwa chipongwe ngati imene yakhalira incident imene ya Lizzy tikutsatiranso bwinobwino m'mbuyomo sikalekale mwezi wa February omwe panali pa 11 February 2026 mukakumbukira bwinobwino makosana kunalito mayi amene zina lake anali Memory Kamange ambiri nkhani yake tinayitsatira bwino uja amakhala ku Liringo Technical and then amagwira ntchito ku Kanengo kunali ku banki kumene amagwira ku Kanengoko anazapezeka zoti mzimayi amene afternoon ndeti kusowa masiku angapo osaoneka afoni yake ndikuti simagwira chani kunazapezeka zonena kuti apolisi anakwanisa panga track foni yake kumapito ake ndikuti anagwira msing'anga ameneyo ndikuti zina lake anali Philip Malenga amene amakhala chakagona uko ndikuti anapeza kuti wamunamiza mzimayi ameneyo chifukwa anali ndi problem ndi anamnamiza kuti ampangira mankhwala okhuzanano ndi khunyu kumapito kwake ndikuti anamutengera ku Botanic Garden ku area 18 mumzinda umene wa Lilongwe ndikapeza kuti wamupha kumene kuja ndikumbaso kazenje kashalo choncho ndikumugwira pamenepo that after discovering pameneno amazaulula zonsezi so titha kuona pattern ya mmene zinthu zake zikuyendera penabe kumazaganiza kunena zona kuti lamulo lija lokhuzana ndikuti amene wapha nzake nayenso aziphedwa atalipanganso introduce limene lija ndi cholinga choti anthu amene akumachita mchitidwe umenewo akapezeka azikumana ndi lamulo limene nkutheka zitha kubweretsa sanity chifukwa this is not one ndithu pepani akubanja kwa Malemu Lizzy Nelson pepani ndithu achibale onse anzake onse komanso ena onse amene mwakhuzidwa mwa njira ina yake ndi imfa ya Malemu Lizzy pambuyo penipeni tikungonena kuti mzimu wa Malemu Lizzy uwuse mumtendere tikukhulupirira kuti apolisi agwira ntchito yotamandika andi timadalira kwambiri apolisi amachita ukadaulo wina uliwonse mpaka nano mkulu amene Shadrack apezeke ndithu akayankhe mlandu umenewo nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section komano tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndichingoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kufikirani mosavuta.